Allora, puoi dirmi qualcosa? Della cassetta? Sì, l'ho guardata e poi... Ha squillato il telefono. Esatto, e poi una voce ha detto... E se me domanda i figli de to mare, ti cosa dito? Tu hai fatto una copia della cassetta, vediamola. Sì, ok. Shaniqua, puoi dirmi se... La cassetta è collegata ai cerchi di grano e agli alieni? Sì. E se mi domando... Sta a te scoprire come, per conto tuo. Guarda, è... Ah, Dio can, cosa xe? Quella cos'è? No so. Oh, no, no te parlo mia cusì, parché ti te si stronso. Ti, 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 ti. Eco fatto. Amore. Su, amore. Lo sapevo che finiva così. Dio porco! Oh, andiamo. Leva quel coglione dalla... Lascialo andare! Lascialo andare, no, dai! Così ci becchiamo un'altra denuncia, eh! Mi ha sputato addosso! Così! Hai vinto? Hai vinto? Hai vinto? Hai vinto? In alto, in alto e adesso giù. Dio porco, se venite avanti ancora vi do un pugno! Voglio Dio, ladro! Guarda che bello. Guarda qua, Luca! Guarda! Luca! Come si chiama? Speta che te do un baso, e dopo Dio can che digo, a to morosa e la ne te rigia.